Indiyar uggwá mochúr ektor Tamil sinemar Vijay. Vijay giyói de háilla Musolman dórmore, Islam dórmore beci ijjot daháiye, beci ijjot goijjé de dahá giyé. Giyói de háilla mosóitor mazé zaiyóre musolli ókkolor, Musolmanor fúañti óre iftar goijjé. Fúañti, maincór fúañti fúañti maincór muke muke iftari dua foijjé. Yá baade Bismillahir Rahmanir Rahim. Onora yíantu zibá manúic dekór, zibá Indian Tamil superstar, zibá Mister Vijay. Ehónor thaimor modde íbaye tinnán sisor uore ham goré. Ek lombor modde actor, singer, héndilla politician. Ar híbaye ziyán India cóor Chennai modde háliya guzori giyé de híbar modde héndilla Muslim community loi miliyóna iftari goijjé, ar híbaye namaz dua yó adai goijjé de híyan zana giyé. Ar híba ki Hindu naki Musolman naki Christian, híbar kessú biography sai. Híbar baf óiye de Christian, híbar ma óiye de Hindu, ar ítara de asé ehónor thaimor modde Christian dórmo mane de, duní mikká mane de híyan zana giyé. Zibá naki Indian Tamil de asé superstar Mister Vijay ye beca beci koum dórmo zat forók no gorí beggúnore modot gorí sai aiyé de héndilla uggwá actor, ar híbar film ó beca beci mochúr. Tamil hoó de zaga híyanor modde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár audience ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Onora bála asó buli acá gorí. Ói, yíantu notún añí video aníya. Ó Nur Kamal 360 channel, Muhammad Sharif. Duwa tinna like faibálla edún badi gorá foré né kiya? E biyot fet salaibálla edún badi kiyólla gorá foré de? Islam dórmore kiyólla fisódde tuáñra? Há? Kiyólla Islam dórmore kiyólla fisódde tuáñra? Islam dórmore no fisó. Foila etodin Rohingyare fisó ar Islam dórmore fisódde. Rohingya ya sotorko óiye, Rohingya húñc óiye, Rohingyare ar fisi no faribá. Ya kiyólla Islam dórmore kiyólla fisódde? Ó januar, januar ókkol. Há? Kiristan, ói, India mare super star, kiyór star. Íta Musolmanor fúañti iftari goijjé, Musolmanor fúañti iftari goríbar somot dua foijjé. Te dua foijjé kene de? Kaferottú, Musolmanottú no beci dua. Ki hoiyé de no buzós salla? Kaferottún, Musolmanottún ar beci dua. Buijjó na? Ítarottú, ítar dórmo saá foribó, íte Musolman né naki Hindu né Kiristan né borgo né, íta saá foribó. Há? Oinno oinno dórmor maincóttun kolima fusár loiyó, Musolmanottún ar beci kolima, buijjó na? Kintu íte no mane de. Kiristan zun asé, ín asé Islamor ducmon. Thík asé né bái? Kiristan zun asé, ín óilde Islamor boro uggwá ducmon. Ítara kolimar de asé, Islamor bútore búl asé né yían tuwa de, buijjó né? Búl no táile búl niyala ítara, buijjó né? Te étolla hoóidde, ítar hotá loiyóre tuáñra no fállaiyó. Ítar hotá loiyóre tuáñra no fállaiyó. Íte mone hoilé dórmo giya goríbo gorógoi, íte auttu kolima foijjé no fusárlo. Kolima loiyóre auttu iman ainné no fusárlo. Iman aní baade tarfore hoi faribó de. Buijjó né? Ene tuáñra ói bana nomaz foijjé, giya, ki hoó de endilla, iftari goijjé, iftari dua foijjé. Kaferottún beci aiyé dua ín, kaferottún beci aiyé, tuáñrattún beci aiyé kaferottún dua ín. Kintu no mane de, iman no ane de. Ene duwa tinna like faibálla buli ene maincór video, aniyan video dun, Islam dórmor biruddé video dun tula. Há? Ín honó boitta Musolmanore fáñdot féladde. E tuáñra ki zanos ín? Bangladecor mare, ere mosjidor mare, Dhakar mare. Gura 35 bosór imamoti goijjé de ki manúic, ebar né Kiristan? Buijjón né? 35 bosór imamoti goijjé de Kiristanor moloi. Lasot te ot faiyé de Kiristan de iban. Buijjón né? Yá yó Kiristanottún ín bicí flain. Tuáñrar dórmore bicí haríbolla saibó, tuáñrar dórmottún niyalaibólla saibó. Bicí flain. Tuáñra keéngorí ítararé gom buzór? Óde añárar manúic de, uggúa Indiyar uggúa superstar. Óde íte Musolmanor fúañti iftari goijjé, Musolmanor fúañti nomás foijjé, Musolmanor fúañti dórmo goijjé. Era januar. Íta uttún iman ainné no fusárla, kolima foijjé no fusárla. Talla jaiz óibo de otukkún, zetukkún niki te kolima foijjé, etukkún ammá jaiz óibo de. Kolima no foillé te, kolima no fori baade zodi te musolman dórmor de asé endilla goródde, dua foródde óigile te, musolman dórmor uán yián goródde óigile talla harami. Ite musolman dórmor beijjoti goródde yián. Buijjó né? Étolla hoóidde, tuáñra endilla ar video sámne no tuilló. Tulódde óigile tuáñra YouTube channel ammár copyright strike mari giyó mai. Hé, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ene Islam dórmor itihas no zane, ene Kuran no fore, elóm no fore, kissú no fore, eddur ammár maincór kiyá video dille yián ammár de asé, ekmot ói zagói tura. Hé? Kurani elóm zana foribó. Kurani elóm zani baade manúic íba hondilla gorér, ki no gorér, yián baade lela gorí baade ottá bide. Tuáñra ki elóm foijjó de nin? Hé? Duniyabi elóm. Ín netto songile furai giyói goi. Kissú nai ín háli. Buijjós né? Kurani elóm asé né sai? Kurani elóm tar dóile sai, tukkula halo bana fañs fara fori asé ar muntí sámne. Ene manob bidi bikká tulé, utara. Óde Indiyar uggwá super star e musolmanor fúañti iftari goijjé. Óde Indiyar uggwá super star e musolmanor fúañti iftari dua foijjé. Óde ítar baf aró kiristan né? Muhammod Corif hoódde. Óde ítar baf kiristan né? Maa Hindu. Ítara dórmo dua falon goré. Añára fudir fua. Dua dórmo falon gorí dibo manúic hondilla sagoiccé né ala tui. Maa fudol. Añára añkir fua, manúic dua dórmo falon gorí dibo hondilla sa maakir fua. Hé, assalamu alaikum warahmatullah.